Исаак Левитан «Кыһын тыаҕа» хартыыната. Бу хартыынаҕа дьыл кэмэ кыһын тымныы сиэрэй өҥнөрүнэн ойууламмыт. Сир-дойду хаарынан бүрүллүбүт хартыынаҕа соҕотох аччык бөрөнү көрөбүт. Мастар умнастара сиэрэйдиҥи күөх дьүһүннээхтэр, халлаан итиннэ маарыҥныыр дьүһүннэринэн уруһуйдаммыт. Маҥан хаар суон мастары кытта контраст биэрэр. Ол иһин кинилэр өссө хараҥа, бөдөҥ уонна суон буолан көстөллөр. Хартыынаҕа биир эрэ бөрө уруһуйдаммыта мээнэҕэ буотах, соҕотох кыыл бодоруһууга, сибээстэһиигэ наадыйар уонна хаххаҕа. Кыһыҥҥы чуҥкук санаа үлэни бүтүннүүтүн хабар.